Već se vađa suton. Kokoške su poligale, guske se dogovaraje i njih 4 se jedna za drugom polako gegaju u guščinjak. Mać u vinogradu sije salatu jer smo ovog prolića doselili nas u bašluk Ferčike Jagića da nam otac bude pudar i obradi 4 motike vinograda. Vrata se vinograda otvore, Nana dolazi. Zatvori za sobom, a mi se brat Blaško, Vranjica i ja uvatimo s 2 strane i ovaljamo lica o njezinu aljinu. Hvaljeni su svima. Kako su moja dičica? Danas sam što god iz Varoši. Evo tu imam u turbi u ovom lipom papiru što god velikog za vas. Šešir! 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 3 šešira. A je li to za nas? Jeste. To vam je poslala majka za Uskrs. Jel možem probat? Da šta, dico? Pa to je baš za vas. Podilite i samo kako kojem pristaje po veličini. Meni će biti ovaj veći, a tebi, Blaško, ovaj manj. I tebi, Vranje, jedan. Kako je lip! Vidi! Postava mu je sva bila. Kaka je tvoja? Kod mene je rozlinkava. Rozlinkava? Zašto ti uvijek moraš dobiti lipše? Tamanite se, dico. Nije to važno, nego metnite i na glavu. Čekaj da ti ga pomognem namestiti. Tako. Svima vam stoji ko izliveni, malko da ste se rodili u njima. Crni, okrugli, takvi su baš u modi, sad ste pravi momci. Te noći nisam mogao dugo usnit. Šešir mi pred očima, pa kud god baci misli, od svakuda se izdiže nov, crn s bijelom postavom. Neće me na Uskrs niko pripoznat, a i Blaško ima. Njegov kanda je još lipši s rozlinkavom postavom. Klapio sam kako u novom šeširu iđem na Uskrs u polivanje. I svi me gledaju i svi mi se blago smiše. I cure dolaze prida me, skoro da klecaju pridamnom da ih polijem. Dište se, Lini, Bog sreću dili. Oho, vi ste i spavat morali s vašim šeširima. Dajte mi sada da ih metnemo u kovčeg do Uskrsa. Nane, hoću ga moć kad pogledati, očistit, ako pane prad na njeg. Moćeš da šta? Blaško, vidi, tebi sam sašila novu košulju. Hajde da je probamo.
dugačka, ali ovi zaponci na rukavima su baš fajn. Malo još nepoparana. Nisam drugi sad imala. Ajde sad u Alviju. Mati je krećila oko kuće za svece i kad je svršila, nalila je u korto u koji je bila zagasila kreć vodu, pa metne korto nasred davlje da se otkiseli, pa će ga onda oprati. Ona odšla u dućan čak nabikovo da kupi sitniš za uskrsne blagdane. Kad je mati odšla, Blaško ode u dugačkoj novoj košulji do korta i stane brčkat po vodi. Poštrapa košulju i onda ode trčat po Avli i ona se brzo izvaljala. Meni, kad sam to opazio, sune u glavu paklena misao. Blaško, vidi kako ti izvaljana košulja. Ako te Nana vidi, zdravo će te karat. Moraš je što brže oprati. Bome je umeljana. Joj, što je umeljana. Blašku nije tribalo 2 put kazat i onako je bio čistomelja. Uvijek je kad i mati prala bio kod korta i sad skine onovo sašivenu košulju, smulja je u krečnu vodu i stane prat. Ja dotle utrčim u sobu, uzmem svoj novi šešir i metnem ga na glavu. Ja sav odiven, a Blaško sav go. Kad je on vidio mene u šeširu, ostavi pranje, utrči on, izvadi svoj šešir pa ga natakne na glavu i opet u korto. Šešir mu, kako se sagnio na pranje, spadne s glave u korto i sav se ofarba od kreča. Tako ti treba! Ha, ha, ha! I razlinkava postava ti se odlipila. Sad ja imam nov šešir, a ti dronjak. Evo, opro sam šešir i metnit ću ga na sunce i postavu i nju ću na sunce, tako i Nana radi. Metni postavu na glavu. Tako će se brzo sušiti, a i ti ćeš biti lip. Dok smo se ovako meni ugodno zabavljali, vrati se Nana iz dućana. Ja zlorado pomislim, ala će sad Blaško bit bijen. Šta je naradio? Nagovorim ga sad i da još mokru košulju navuče na se, postavu metne na glavu, pa nek iziđe prid mater. On dite i učini. Dite moje! Što si to uradio? Uništio si i košulju i nov nosac šešir. U ruki je nosila bagrenovu granu što je odlomila za obranu od vašaka. Ošine mog Blaška, jedared i dvared, dok nije došao sebi i shvatio pogibelj. Onda on da leđa i biž, a ona za njim. Sad ćeš da naučiš pameti. Joj, nemojte me, Nane, Stipan mi kazao. Pa trebao si sam da razmišljaš svojom glavom, a ne da slušaš Stipana. Ja sam, kad sam vidio pogibiju, htio pobiću vinograd. Al snažan glas iz materinih usta me uputi u sobu, kamo je i Blaško odjurio. Tu on siromasio do duvara, a mene snađe olujio nasred sobe. Deblji ostatak dugačkog pruta okusila su moja leđa i podleđa, tako da sam se okrećao i igrao od nevolje, a Blaško je žuljao nogama po zemljinom podu od muke. Tad je mati iskazala osudu. Šešir tvoj, bit će Blaškov, a eno tebi njegov.
Malo posli smo tribili boce, gdje smo dovatili svaki za sebe, a što nismo dovatili, to smo vadili jedan drugom. I motrili debele masnice. I tako je na Uskrs Blaško imao nov šešir s bilom postavom. Istina, malo velik, al zdravo lip, a ja, njegov, pokišeljen, koji se rastegao ko burag, pa je baš pasirao na moju grišnu glavu.